Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Berjumpa lagi dengan channel Teungku Anwar Sanusi. Alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah. Salawat dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, bansa Aceh, bansa meutuwah, pat mantong droeneuh beurada, nibak malam nyang berbahagia nyoe bacut lôn neupeusampoe bak droeneuh bahwa nyoe adalah tahun-tahun mendekati tahun pilkada, yaitu tahun 2022 akhir, 2023 dan 2024 pilkada seluruh Indonesia akan dilakukan, syedara meutuwah. Mungkin bak tahun 2023 akan terjadi berbagai macam polemik-polemik, seperti akan terjadi pencitraan-pencitraan yang oknum-oknum lakukan untuk mendapatkan simpati daripada rakyat Aceh, syedara meutuwah. Jadi, syedara meutuwah, tateupeue lé geutanyoe bahwa peujuang-peujuang Aceh nyang ka syahid, nyang ka geutinggai geutanyoe, mungkin foto-foto ureuëng nyan akan dipakai lé oknum-oknum, baik daripada partai lokal atau partai atau Parnas, akan dipakai, akan dilihat foto-foto peujuang-peujuang Aceh untuk mengambil simpati rakyat Aceh, seolah-olah awaknyan adalah diberjuang keu Aceh, syedara meutuwah. Seolah-olah awaknyan diberjuang keu rakyat Aceh, keu Aceh meutuwah nyoe nyang rayeuk jih 23 kabupaten dan kota, syedara meutuwah. Seolah-olah sagai, syedara meutuwah, jilihat foto almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro, jilihat foto almarhum Teungku Abdullah Syafi'i, jilihat foto almarhum Teungku Ishak Daud, Teungku Nasruddin Daud, jilihat foto, macam-macam foto asyahid jilihat, syedara meutuwah. Seolah-olah awaknyan nyan peujuang Aceh, tapi tateupeue lé geutanyoe, syedara meutuwah, bahwa pilkada Aceh hana sesuai dengan UU PA. Tapi terbukti bahwa awaknyan han ék peujuang, karena awaknyan peujuang pengkrik mandum, syedara meutuwah. Pilkada Aceh seubeutôi jih dilakukan bak thon 2022 sesuai dengan UU PA, syedara meutuwah, sesuai dengan MoU, tapi dipeuseuk lé pemerintah, dipeuseuk lé pemerintah pusat jeuet keu pilkada serentak seluruh Indonesia bak thon 2024. Di sinan kheueh tateupeue bahwa DPR geutanyoe, bahwa DPR RI geutanyoe, syedara meutuwah, hana dikeureuja keu Aceh, syedara meutuwah. Awaknyan teutap jikeureuja keu Negara Kesatuan Republik Indonesia nyang jikontrol lé Kemendagri, syedara meutuwah. Jadi, ureuëng droeneuh bék lé dipeubangai lé oknum-oknum, syedara meutuwah, nyang dipeugah ateueh panggong, dilihat foto almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro, dipeugah watée takalon sang crah langét, syedara meutuwah, bak dipeugah haba ka meunoe kutak meudeh kucang, macam-macam peukateun ureuëng geutanyoe, syedara meutuwah. Na nyang peugah neuk puwoe kantô PBB keunoe u Aceh. Pokoknya, syedara meutuwah, macam-macam jipeugah, syedara meutuwah, untuk jicok simpati droeneuh. Dan barô dua uroe nyoe, takalon bak media, salah saboh Parnas, syedara meutuwah, dalam musyawarah jih, penggantoe pemimpin jih, dijak pasang foto Teungku Hasan Muhammad di Tiro, syedara meutuwah. Seolah-olah awaknyan diberjuang keu geutanyoe Aceh, keu geutanyoe bansa Aceh. Nyan ban jeuet peujuang keu geutanyoe, padahai peue takalon, syedara meutuwah. Nyan ban dua teuk, syedara meutuwah, ong abéh otsus nyoe. Ong abéh otsus di Aceh bak 2027, hana ureuëng pih nyang meukarat-karat jak ék keu peujabat di Aceh, syedara meutuwah. Karena hana péng lé di Aceh, syedara meutuwah. Meujinoe mantong péng ka susot, syedara meutuwah. Karena doka ka dit ijok keunoe u Aceh, syedara meutuwah. Jadi, syedara meutuwah, sabe-sabe lôn peusan bak bansa Aceh. Karena peue? Karena lôn sayang keu bansa Aceh, syedara meutuwah. Bansa droe teuh, syedara meutuwah, rakyat droe teuh, syedara meutuwah. Geutanyoe beujeli takalon ureuëng-ureuëng nyang akan dicalon droe, syedara meutuwah. Karena takalon jinoe ka na ureuëng-ureuëng, syedara meutuwah, jak peue ureuëng droe, peugah nyoe, peugah jih nyan. Tapi kinerja keu Aceh hana lom, syedara meutuwah. Awaknyan si asèe deuk dum, syedara meutuwah. Hana kinerja lom keu Aceh, syedara meutuwah. Tapi seolah-olah awaknyan jak peutokoh-tokoh droe, na dong foto ngon pulan ka foto. Foto, cuma modal foto, syedara meutuwah, jak peutokoh-tokoh droe. Nyan ban, syedara meutuwah, hana kinerja keu Aceh, syedara meutuwah. Bahkan ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh duek bak DPRA, bak DPRK, DPR RI, han ék dibantu Aceh, han ék disesuaikan pemilu Aceh ngon UU PA, syedara meutuwah. Karena kekuatan memang hana, syedara meutuwah. Nyan ban kekuatan memang hana, mandum dikontrol lé pemerintah pusat, syedara meutuwah. Jadi, soe mantong ureuëng-ureuëng nyang keuneuk ék keu peujabat di Aceh, baik keu gubernur, baik keu DPRK, baik keu DPRA bak 2024, lôn harab syedara meutuwah beuneukalon ureuëng-ureuëng nyang punya kemampuan untuk bela Aceh, syedara meutuwah. Kon hanya lipstik semata atau cover semata, syedara meutuwah, atau politikus cover semata, syedara meutuwah. Yoh gohlom jiduek inan macam-macam, jicang nyoe, dicang jéh, syedara meutuwah. Seolah-olah jih hero, jagoan di Aceh nyoe, syedara meutuwah. Tapi ban ka jiduek inan, lagée manok keunong taeun, syedara meutuwah. Meuasik-asik di sinan, hana meupeue sapeue pih, syedara meutuwah. Nyang ban ka lheueh neukalon keudroe nyoe kan, soe oknum-oknum yoh gohlom diduek keu ketua nyan, cukôp raya peugah haba. Ban ka nyang dilantik keu ketua, ka jeuet keu tukang apresiasi, syedara meutuwah. Nyang ban jadi nyang inti jih lôn neuk peugah, lôn neuk peucarông bansa Aceh. Mulai jinoe ka mulai jilat-lat foto almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro, almarhum Teungku Abdullah Syafi'i untuk dipeuék pamor droe, syedara meutuwah. Padahai nyan tujuan jih neuk mita péng bicah keu droe, kon keu bansa Aceh, syedara meutuwah. Jadi, 'oh noe mantong, supaya geutanyoe mandum terus dalam damai, dalam bingkai Negara Kesatuan Indonesia, tetapi ureuëng-ureuëng nyang na reuncana neuk calon droe cit keu peujabat Aceh, semoga beutulus, béklah cover mantong jak bela Aceh, tapi keunyataan jih nyan hanya untuk mita péng grik, mita péng bicah di sinan, syedara meutuwah. Karena seulaweuet nyoe takalon hana ureuëng-ureuëng, hana ureuëng nyang serius untuk bela Aceh, syedara meutuwah. Bukti jih, syedara meutuwah, pemilu Aceh han ék dipeuteupat sesuai dengan MoU. Inan mantong bukti nyang paleng ubit lôn peugah, syedara meutuwah. Bék tapeugah pasal-pasal laén. Pasal-pasal laén nyang dicabut lé pusat, pasal-pasal laén nyang dipangkas lé pusat, nyan bék tapeugah, nyan cukôp le lom nyoe tapeugah, syedara meutuwah. Nyang ban kan, ka jeuet 'oh noe mantong, sekian lôn akhiri. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe suka dengan konten lôn, neu-like, neu-share dan neukomen, syedara meutuwah. Dan semoga bansa Aceh beutercerahkan, beuneukalon-kalon ureuëng-ureuëng toh nyang neupiléh. Nyang ban syedara meutuwah, meunyoe diyue bantu, neuseuôt mantong jeuet tabantu. Peue tajak bantu pancuri tujoh? Nyang ban syedara meutuwah, ka jeuet lah.